Qué novedades incluye el calendario de vacunación infantil para 2017? Aplicar els acords que es van fer en el Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut eh respecte al calendari de vacunació de la infància, eh? Bàsicament lo que anem a fer va ser adecuar el número de dosis de de vacunes de toxoide, incorporar de una manera formal la vacunació de la de la varicela i fem una xicoteta substitució de la vacunació de la hepatitis B en el recent nascut, que ja no donarem una vacuna una dosis en el, en el primer any, o sigui, sea, al naixement, sinó que la donarem una mica més tard. El calendari que es començarà a aplicar-se a xiquets que nasquen a partir de l'1 de gener del 2015. Este ha sido uno de los puntos tratados en la primera de las tres sesiones de actualización en vacunas para enfermería que ha organizado el grupo de trabajo en vacunaciones del CECOVA. La segunda sesión será el día 18 de... de octubre y la tercera sesión finalmente el 25 de enero. La segunda sesión será específicamente de vacunaciones infantiles y la tercera sesión volveremos a incidir nuevamente en temas importantes de vacunación del adulto, centrándonos un poco quizás en la vacunación frente al neumococo. Además se ha adelantado que la campaña de vacunación frente a la gripe arrancará previsiblemente el 24 de octubre, una campaña similar a la del año anterior. Tendremos una vacuna Eh, per a la població general, una vacuna de virus fraccionat, eh, diguem-ne una vacuna tradicional, i una vacuna eh, eh, intradèrmica per als grups de risc específics eh, per a la població eh, major institucionalitzada. No? També tenim intenció de potenciar la vacunació de les embarassades. Cada vegada n'hi ha més evidències de que la vacunació de les embarassades protegís a les dones i també als seus fills. Una campaña sobre la que, una vez más, planea la incertidumbre instaurada hace un año tras la aprobación del conocido como Real Decreto de Prescripción Enfermera. Tenemos una ley que nos dice cómo tenemos que actuar y lo que tenemos que hacer y eso no nos permite trabajar. No se han desarrollado los protocolos de trabajo, no se han creado las comisiones que tienen que desarrollarlos, entonces la enfermería es totalmente indefensa. Mientras no tengamos otra norma que nos indique que tenemos que actuar de una manera diferente, yo pienso que tenemos que ser defensivos porque en el momento que hay algún problema nadie... Ni la Consellería de Sanidad, en este caso, ni ninguna otra Administración nos va, nos va a defender, nos va a cubrir. Y volviendo a la importancia de la vacunación, en la jornada se ha recordado que las vacunas son las estrategias más efectivas. Gracias a ellas se han controlado e incluso se han eliminado algunas enfermedades.